kuv tau hnov koob tiv thaiv kom txhob muaj me nyuam los tau ib lub xyoo lawm. Thaum thawj kuj mob me ntsis, tab sis dhau ntawd los kuj tsis hnov mob lawm, thiab ncua sij hawm ib lub xyoo ntawd kuv tsis nco qab nyuaj siab ntshai tsam muaj me nyuam li lawm. Kuv muaj kev kaj siab heev rau txoj hau kev uas kuv xaiv no, ua rau kuv yooj yim heev hauv kev ua lub luag hauj lwm yuav ua hnyav li cas los tau. Koj yuav tsis tuaj yeem ntsia pom thiab hnov txog tias zoo li cas, tab sis muaj kev kaj siab lug thaum uas rab koob nws tseem nyob rau hauv koj lub cev, yuav tiv thaiv tau kom txhob muaj me nyuam. Thaum thawj kuv coj khaub ncaws tsis raws caij nyoog li, tab sis tom qab uas kuv hnov tshuaj tau ob mus rau peb lub hlis ntawd kuj rov qab los coj khaub ncaws cuag ncua txhua txhua lub hli lawm. Thaum thawj kuv kuj xav tias rab koob yuav ploj mus rau hauv yus lub nruab nrog ces yuav ua rau yus muaj mob no, tab sis tsis yog li ntawd, nws ua rau yus muaj lub zog khov kho yam tso siab lug, tsis muaj mob dab tsi, thiab tam sim no rab koob nws tseem nyob rau ntawm kuv sab kav npab. Txhua txhua vib thim uas kom txhob muaj me nyuam tuaj yeem toj xob noom rau yus lub cev yam txawv txav li ntawd yog lwj pov kab tib. Tej zaum koj yuav pom tshwm sim los ntawm kev siv vib thim uas kom txhob muaj me nyuam, tiam sis yog ib vib thim tseem ceeb dua hauv kev saib xyuas xu kab phaj ntawm yus tus kheej kom muaj lub zog tawv qhawv. Vib thim kev uas kom txhob muaj me nyuam muaj ntau vib thim, tiam sis koj yuav tsum tau xaiv vib thim uas tsim nyog rau koj tus kheej thiab phim nrog xu kab phaj ntawm koj. Nyob li qhov mus ntxiv hais txog vib thim uas kom txhob muaj me nyuam thiab yuav muab txoj hauv kev tawm rau koj, koj tuaj yeem tshawb nrhiav tau xws li hauv qab no.